suliaq nuann' aallartippoq. Suliamik nuannersumik aallutaqartarnermik imaqartassaaq, aallakaatitami pulaartoqartassaaq, suliaanik takutitsineq, tiguartinnartumik assassornerit, inuiaqatigiinnut sassartarneq, minnerunngitsumillu isumassarsisitaaneq. Inuit pikkoriffippassuartik piginnaanertut aalluttarpaat tamakkuupullu maligassiuisut. Ullumikkut pulaartorissavagut Kuluk M. Ezekiassen. Kuluk ulluinnarni sanasoq Nuuk ApS-imi sulisuuvoq, sulinngiffimmilu pinialunneq aallutaarisarpaa. Ilaqutariit Petersen Davidsenikkut aamma pulaartuusussaapput. Peter ulluinnarmi ilinniartitsisuuvoq aammattaaq nulia Laila atuarfimmi pisortap tullersortaavoq. Sulinngiffimmilu pinialunneq tamarmik ingerlatarivaat. Laila apereqqaalaartigu suna angalanermini puigukkiussaarisimaneraa. Tassa uanga puigukkiussaarnikuuara imaat ukiut qassit qaangiunnerput, arlalissuit qaangiupput. Qavani meqquitsoq qaangaatsiarlugu immaqa niisanniaratta. Taava raatiukkut kalerriisoqarami niisarpassuarnik naammattuuilluni aggeqqulluta. Taava imaattoq. Ukua allat aamma uagutitulli kajaallutik tamannguat ingerlarsorpugut tassa taqqavannga ingerlalluta. Imaalluta, naa, sumiittunuku, sumiittunuku, aasakku, aasakku, aasakku. Taava tassa tamannguaq tassa imaattoq ornillugit ingerlarsorsuarluta. Qanilliartornerani angallatit arlalit amerlasoorngoriartuaarluta imaattorpugut. Takuara. Taava imaattoq. Siunitsinni tingattut takusinnaalerpagut, taamaaleriarluta taava tikileratsigu ersikkunnaarami. Ersikkunnaartullu tassa imaattoq, arriillikannerluta ima ujaleratsigu. Taava niisanniartaravit aamma illit nalussanngilat qanoq sukkatigisumik ila imaattorta siikarluta ima ingerlarsupallattarnersut. Taava tassa utaqqiniarluta, naagukku, naagukku. Tassanngaannaq uungaara sunaaffa qalliinnapajussimallutigu imaattoq niisarpassuit. Sianiinnginnatsigu aamma taama amerlatigisut. Taava tassa tamarmik imaattoq qanoruna. Nueriataaramik sukkut sumi tamaani serpalissuartut. Aassa ila taamani pikkuneq. Taava imaattorluta qanoruna. Umerluta. Umerluta, tassa puinissaanut imaattoq noqissamaarlugu imaattoq. Misigilissaaq una isiginiarlugu puissiillugu maani isigaluta qamingaatigaluni uffa. Ila. Illimmi qanoq misigisaqarpit? Uanga puigukkiunnikuusara ukiualunnguit qaangiupput Aarluaarsunnut naammattuueqqaaratta. Imaluunniit uanga naammattuueqqaarama aamma ilaaffigisara kammaga aamma naammattuueqqaarsuara tassani. Ungasianinngaanniit isigivagut soorlu tingattut. Taava kisianni angigami. Taava ima nalullugisuusut tikikkiartorpagut. Taava tikikkiartulerlugu aarluaarsuppassuit sunaaffa naammattoorlutik ungasiani naammattuukkagut tassa tikillugit. Tupigusungaaratta taamatut isigiinnarlugu sumi tamaani tingattut. Ilaaffigisama naveernikuuaanga aallaasiga qaqeqqullugu tupigusunnermi. Imaat aallaasiga puiguunnarlugu isiginnaaginnaleraluartunga. Aatsaannarlunga. Aatsaannarlunga uanga. Saninnga aallaasinnik qaqereersimagamiuk. Pernarfigalugillu. Misigissusiuna immaqa nalussanngilarsi. Niisaq qalaninillutik ingerlasut. Ja. Qatsungasumi. Ja. Ima qattutsikkiartortoq umeqqissaarlugu. Ja. Nalunagu eqqulerlugu. Aap. Taanna misigissuseq. Nuanneraangami. Assut. Qanngorpallaliivik. Suu. Tamaat isigisinnaallugu aqqutaa. Kisianni sukkasarnermi aamma. Aap. Mallilaartillugu taanna unioriataarsinnaavoq. Ja. Kamarujussuarlunilu naggataatigut. Kuluk aperilaartigu niisanniarneq puisinniarnerlu qanoq assigiinngitsiginersut. Niisanniarneq puisinniarnerlu. Immaqa puisit eqqissilluta piniartarpagut. Aqqarfiini unilluta puissiillugit puippatalu eqqissilluta umerlugu aallaat tutseqqaarlugu. Tassa taamatut aallaasarpagut. Kisianni niisanniaraangat niisat sukkasarnermik. Uumassuk taakku aamma anginngikkaluarluta eqeersimaartarnermut taava piareersimasariaqarpoq paarlattut sukkalisaaqattaarnerit tikisiinerit. Naatsorsorlugillu pueqqinnissaa sukkut nakersaartarlugu. Taamatut Peter oqarneratut qaallillutik qalanninngikkaangata qatsungasumik. Taava naatsorsuunnartarparput sukkut puinissaa. Taava piffissap sivikitsup iluani eqqoriartarlugit. Tassa immaqa oqaatigiinnarlugu ajornanngippasikkaluarpoq kisianni aamma ajornalaarsinnaasukasiuvoq ingammik sungiusimanngikkaanni. Ja. Niisanniarneq. Ja, aamma. Sukkasarnermik. Ilinniagassaallutillu taanna ima qanoq piniarnissaat. Aamma ima ilaanni aalasarami qatsungagaluartorlugu. Taava kisianni aamma puisinniarluni qassimasut. Tassa pissanganartoq aamma qassimasorniarluni. Ja. Nuannersoruna. Kisianni maani ukiuni kingullerni qassimasut ikinnermi. Ja. Nueqqaami. Aatsaat eqqaassanngikkaanni. Aap. Natsigut uanga eqqarsaatigiunnerugakkit qassimasorniarluni natsernut pissanganartarnermut. Ja. Ataasiarlunga taavalu tassaarukkama imaat karsersuaq aqaqortoq taavalu taaluaa. Utoqqarmiut sikusarallarmata. Ukioq manna aamma taama sikuvoq. Ja. Ataasereerpunga taamaalillunga. Aap. Karsersuaq taalutsiullugu. Uanga taamatut sikumik natserniarneq imatut misilittagaqarfiginngilara. Kisianni sikuni natserpassuarni aamma naammattuuisarlunga soorlu sikusinaa aqitsillugu ornissinnaanngisakka takusarnikuuakka. Kisianni natserniartarpunga kangerlunnut. Taava sikukkuunngikkaluarlunga immami. Puisit allatullu piniarlugit. Taava taamatut uanga natserniartarpunga. Laila tiiliani nassarnikuuaa, taanna sumimita akoqarpa? Ima, taanna tuttunniarnermut aatsaannguaq eqqaasarput. Aggustimi piffissami aalajangersimasumi aavartaratta ukiut arlalissuit massakkut. Taava panertuliassatsinni pisaqariarluta imaluunniit utaqqinitsinni naasartarsinnaasaratta soorlu qajaasat imaluunniit tupaarnat, kimmernat, kigutaarnat, tikiusaat, niviarsissat. Taava tassa ukiut tamaasa tamakkuninnga katersisarpugut. Tiiliarinikuuara una qajaasat, tupaarnat, kimmernallu. Kisianni. Yes. Eqqui. Aamma atortarpagut ima nerisassiornitsinni. Tupaarnat, kimmernat, kigutaarnat, tikiusaat, niviarsissat, kakillarnat, paarnai. Soorlu asimiiginnarluni. Ja. Taama. Ukiukkut aamma angerlarsimarujoorluni taamatut nunasunnialaannaallugu. Ja. Soorlu aasami pisimasut uteqqittutut illutik takorloornarsisarami. Ja. Imaat. Nunatsinni naasorpassuaqarami. Taavalu paarnat aamma. Tassani mianerisassaapput imaat suut soorlu katersorneqarsinnaanersut, nerisassiornermi tiimilu atorneqarsinnaanersut, qivittoq assaat soorlu imaat taakku innersuunnanngilluinnaqqissaarput, ulorianarsinnaagamik. Ukiaanerani angalasinnaannginnertik pillugu kulukkut GoPro atorlugu filmiliortalersimapput, ukiaanerani filmiliartik alianaarlutik isiginnaartalerniassammassuk. Marsikkunniuna Kangerluarsussuup qinnguatungaani sikusinaq imaluunniit qinnguaniunngilaq kisianni sikuata sinaani puisit qassimasut ornerujoorlutik nukaralu marluulluta pisarigatsigu. Taava GoPro-qalernikuugatta immiukkatsigu ornerujoornera. Taavalu pisarinera pilanneralu tamaat imaattoq filmiliorujoornikuugatsigu. Taava imaattoq battereeruttoorlutalu kisianni naammassingajaat tassa poortorlugulu uullereerlugu imaattoq puussiarsuarnik ikioriaripput poortoriaannanngoreerpullu unittoornikuugami. Kisianni tassa ima immiussinikuugatta taamatut. Taava aamma niisanniarnerput pilakkatta. Aamma pilannerput niisanik immiunnikuuarput. Taavalu aarluarsunnik malersornitta ilaava. Taakku aamma immiuppagut. Koodbogalernikuuvugut. YouTubemi nammineq ikkuttalerunanngikkaluarpakka kisianni ukioru imaluunniit sila ajortillugu saammarsaatissatut atorsinnaasut isiginnaarujoorlugit. Qilanaartuutitullu. Immiussillattaasalernikuuvugut. Taamaakkami aamma ila uagut. Tassa uagut aamma soorlu assilillattaartarpagut, piniarnitsinni uagut assit atornerulaaratsigit. Piniarnitsinni ila piniarnerani pisarineranut nerrivimmi qaqinneranut immaqa kusassalaarlugu arlaannik, taanna misigisaq ila aallaqqaataani piniarneraninngaanniit aqajaqqumut apuunnissaa ilanngullugu, isumaqarpunga aamma uanga pinialuttartuulluni pingaartorujussuaq. Aamma takutissinnaagatsigu ila suliarillugu agaasoq. Pisarineraninngaanniit taamannak ingammillu uku immaqa piniarnialeqqaat aamma isumassarsiorsinnaallutik taamatut. Taanna YouTubekkut ikkussisarneq aamma piniarnialeqqaanut iluarunaqaaq. Aap. Uanga tassa kisianni nammineq pigisassatut aalajangiutiinnarnikuuakka. Aamma sila ajuunnaleraangat angalaarusunnarsalluni isiginnaarujoorlugit usornaraluarlutik ilaanni kisianni tassa iluaqutaasaramik. Aamma ukiukkullu sila unerisimarpiarunnaaraangat. Aliikkutaarujoorlugit. Taanna una imaattoq. Eqqaasarsi, soorlu piniarneraninngaanniit suliarineranut, suliarineraninngaanniit poortornerinut, poortornerininngaanniit iganerinut, taannartaa eqqarsaatigalugu imaattoq. Tassa ullut ilaanni eqqarsalerama nunanut allanut angalagaangatta nuna tikiffigigut tamaavimmik immikkuullarissuseqartarpoq kulturimikkut, inooriatsimikkut, nerisassanut, pingaartitaannut. Taava uagut ilaqutariittut pingaartittorujussuugatsigu nunatta pissarititai atorluartarnissaat. Naasuuppata, paarnaappata, kuanniuppata, niisaappata, puisaappata, timmiarutsit assigisaallu. Taava tassanngaanniit nalinginnaasumik iganissaat qangatut. Taava aamma nutarsarnissaat, soorlu Europamiut nerisassaataat akullugit. Taava tassunga atatillugu inuit avataaninngaanneersut aamma ujartuisinnaassammata, uagut kalaallit uumasuutitsinni nerisassaatitsinni, makku paarnat ilaalu ilanngullugit. Taamaattumik Inuit Food Nuuk pilersinnikuuara. Tassa siunertaralugu atorluaanissarput nunatsinninngaanniit. Mamartorsuarnik pingaartunik peqaratta. Soorlu ilaa taanna niiseeqqartoriaratsigu tamatta nuannarigunaratsigu niisanniarneq. Taanna aamma sapinngisamik tamaat atorluarniarsarisaratsigu, taava neqaa nikkuliaralugu, taava aamma misileraalluta wokikkut marinereriarlugu, wokikkut siaariarlugu, Østersaucilerlugu igallugu, aamma tassa pitsassuuvoq, ilimagisaminngaanniit, qanoq, neqaa aqinnerugami niisaq. Taava nerillugu wokikkoorlugu imannak niisasunninnera annikitsuararsuugami, marinereernikuugami. Soorlu tamakku nutarterilaarneri aamma, immaqa nutarterineruallaanngikkaluartut kisianni allanngoralaartumik iliuuseqarsinnaaneq. Piniagassamik piniagassamut aamma pissanganartarpoq ilaa. Ja. Tassa taama uanga soorlu uanga nammineerlunga uanga niisaq neqaanerineq ajorpara. Kisianni piniartarpara aamma ilaquttama, utoqqartattalu aamma nerisarilluartarnerisut. Taava piniarlugillu imaat neqaalu nikkuliaralugillu pisarpakka taamatut namminerlu nerissamik. Kisianni tassa ilamma mamarisuummat taavalu piniagassat nuannarisuugakku taavalu nalunagu nerineqartussaasoq taava. Tassa pinialuttarpakka. Arlariipput immaqa piniagassat nammineerlunga nerineq ajoraluarlugu kisianni aamma ilakka eqqarsaatigalugu pinialuttakkakka. Soorlu aamma uukkat aalisartarpakka suai pillugit. Kisianni nammineerlunga nerineq ajorpakka. Immaqa utoqqaliarsaalaalerujumma. Ilaa. Taamaariaanna. Piitakkut aperilaariartigit qassinimmita qerititsiveqarpat? Taanna. Arfineq-marluk. Taakku tusaamasaalaarput qerititsiviit. Tassa ukiut ingerlaneranni piniagassat assigiinngitsut pinialuttarpagut ilaqutariilluta. Taakku pingaaruteqartittorujussuuagut nammineq pisagut nerisinnaassallugit. Aamma nammineq suliaralugit, piareersarlugit, igariaannanngorlugit, soorlu illit eqqaasat taanna. Qerititsivimmut ilisarpagut. Taava qerititsiviuteqarpugut arfineq-marluk. Assigiinngitsunik taakkua imaqartarput. Una passussileraangat qerititsivimmi uummatiga isikka uummataasaaranngortarput. Pingaartitsisarnermi ilaa kalaallit nerisassaatitsinni aamma mamartaqigami. Ja. Nukissanillu aamma tunisilluartarlutik. Pilineq qaaqqusinermi iluaqutaalluinnartuuvoq. Sumiita kalaallit pigisitaanni iluaqutaalluinnartut eqqaasinnaavigit? Tuttupujoornikuuarput. Taanna taava siulerassatut suliarisarparput. Mamarunarsarlugu iipilinik assigiinngitsunik mamartartorujussuuvoq aamma taama. Tassa tuttupujornera sivisulaartukasiuvoq. Laagimi uninngateqqaartarput soorlu ullut pingasut minnerpaamik. Taava saluarserlugu ullut pingasut. Ullut pingasut pujoorlugu. Sapaatip akunnera saluarseqqillugu. Tassa sivisungaatsiartarpoq. Ja. Taamaammat mamartarpoq aamma. Taava Vokkikkut Niisa sanassavarput, igassavarput. Niisa qeritittarparput orsuaq tamaat peeqqeqqissaarlugu. Orsuaq ilanngukkaanni qerititsivimmullu ilillugu mamarunnaartarami. Taava tassa tigoriarlugu saatsunnguanngorlugu aggortarpara. Taavalu sojamut assigiinngitsunillu akoorlugu marineertarpara immaqa halv time missaani. Taava wokikkut siattarpara. Taava wokikkut siareeraangakku grøntsagini allanillu akoorlugu justersaasilertarpara. Taava lyserisilerlugu. Soorlu tassa Thailandimiiginnarluni. Kisianni Niisa nerillugu. Mamaqaaq. Tassa aamma taamatut allannguilaarneq aamma periarfissatsialaagami. Uanga Niisa neqaa pilannerani orsuujareertarpara. Taavalu qatigaaniit taakku qaatungaaniit ujalugit piiaqqaarlugit. Taava panertitassammat takissusissaanut uunga aggoreertarpara. Taava aattaqartarnermi neqaa. Pisarinerani immaqa uterfigilaarsinnaavara qaqerluertarpara ugguuna siullugu aak anianiassammat neqaalu aattaqarpallaannginniassammat. Taava pilannerani taamatut poortoriarlugu Nuummi tikikkaangama aggortarpara saattunnguanngorlugu panertittarakkit nitsinut iliorarlugit. Nivinngarnagit imaluunniit taama kisianni nitsinut iliorartarpakka. Taava nitsimut iliorannginnerani paalia qaqortoq ammalortoq. Ilioraqqissaarlugu sanileriiaattarpakka. Taava soorlu laagi siulleq taratsertarpara. Taava killormut aamma ilioraqqissaarlugu neqi. Taamatut iliorarujoortarpakka qaleriiaallugit tamarmik taratserlugit. Taava imermik nillertumik immertarpakka. Morsutillugit. Taava minnerpaamik døgni kinisimaqqaartarpakka neqai tarajulimmi. Taava kisianni soorlu aqaguani paalia aalatertarpara immaqa tarajui aalanniarlugit taamatut. Taava døgni kingorna ullut marlunnik ajorput kisianni døgni sinnersinnaasarpara taava nitsinut iliorartarpakka panerserlugillu. Tassa taamatut uanga neqai suliarisarpakka tamarmik, tamaavimmik neqai panertittarpakka. Kimikillilaarniarlugu. Ja, kimitulaarnerit taakku taavalu tarajornilaarnerit mamarinerusarmassuk taamatut. Sulialaartaraluaqaaq kisianni aamma mamarineqartarnermik. Taamatut suliariuaannarpakka. Niisatta aamma neqai. Aamma aarluaarsutta aamma kingullermik neqaa tamaaviat taamatut angisuumik arlariinnik pisaqaqatigiippugut ungoreeriarluta kisianni aarluaarsuk uanga immaqa anginerpaaq ilaat tiguara tamaat. Taava taassuma aarluaarsuup neqaa tamaaviat panertippara. Qanormaannaajuna soorlu aarluaarsuup ataaseq angisooq nikkut 10 kilo sinnerlugit pissarsiarivakka. Taava aamma pilisarniut tamakkua tamaasa tassa ullorsiorfinni imaluunniit qaaqqusinermi tamakkunani pilliutigiuaannartarpagut. Nammineq piliarisimasagut, pisarisimasagullu. Tassa taanna nuannertarnermi ilaa. Ilaquttat ikinngutillu. Ukiorsuaq ulapikkutsoriarluta pinialulluta. Ukioraangat, issileraangat, angallateqaqillutik. Taanna nerisitsisinnaaneq. Ataatsimualaaqatigiissinnaaneq. Mamarsaqatigiissinnaaneq. Pinialunnermi aqqusaarsimasagut una unarpiaqqissaaq nerisarput imatut misigisaqarfipput. Piffimmi uani. Eqqartuutigalugit taanna. Aamma kulturitsinnut taanna pingaaruteqarnermi. Kinaassutitsinnut. Tassa nuannersuit taakku. Laila cheesecakeliornikuuvoq aammalu ulitanik nassarpoq, sunimita akoqarpat? Una nunatta pissarititaaninngaanniit imaat kaagiliarivara. Taanna paarnanik akoqarpoq, tupaarnanik akoqarpoq, aatsaat misilippara. Paasinarsissaaq qanoq mamaqarunaarnersoq. Taava ukua qalunermut uutat. Kuannertallit mamarineqarluartarput aamma taakkua kaffisortitsigaangatta. Atagu misililaa, tararara. Pissangagivara qanoq isikkoqassanersoq. Taava paarnat, taava soorlu uku paarnat imaattut. Taava qeqqaniikkami sequtseriarlugu imaattorlugu. Poriliaralugu. Taanna tunguusa qaamasuuniartussaassaaq. Atsula. Ui. Sinnattoqarpunga qangali, sinnattoqarpugut qangali piffissaarutiinnartaratta kisianni atuakkiorusulluta nunatta pissarititaanik imalik taava isumassarsiorfigineqarsinnaasoq. Taava kisianni taanna qaqugu tikikkumaarnerparput ulappallaarunnaarutta. Naqqaniittoq tassa kisseeraapput. Digestivit. Imaattutallit, qaqortariartallit. Taava sequtseriarlugit, akoriarlugit, siatsivikkut siariarlugit, sikatseriarlugit. Taava punni akulerullugu. Mamaq. Aa. Paarnartaa. Mamaqutaaq. Peeta ukiukkut natsernikuulluni angerlaassigami ima inalugaa, soorunami aamma neqaalu. Taava nalliuttuni qaaqqusigaangatta allatut ilaartunik sassaalligisarnissatsinnik aamma nuannarisaqartaratta. Taava taamaalluta imaattoq. Puisi natsiup inalui kuanninik akullugit, paarnanik akullugit, orsualu aamma. Taava akuneqarsinnaasarput aamma vindruet, qorsuit, ipilillu. Mamat, ussernikuuigit? Tullerunnalerneqarsinnaapput aamma. Mamarsuartarput. Misilinnikuunngilaq. Taava Facebookimi tassa taanna Inuit Food Nuukkimi ikkunnikuuara aamma. Assassorujoorluta nuanneriuartaratsigu misilerarujoorluta. Mamarunersalaarlugit. Suussit aamma pujuukka ila eqalu pujuua, kapisili pujuua, arnarlugit, qaleralik, nataarnaq, tupaarnalerlugit, kuannit, tamakku aamma atorluartarpagut. Taava saarulliup, qanittukkununnga saarullikkami, angisuunik saarullissimagami, taava imaattoq, qalaateriarlugit aqajarui, tingui sallaatsunnguamik. Taava qalatseriarlugit, nillorteriarlugit, aqajarua kiperiarlugu ilua immerakku imaattumik. Tingummik paarnanillu akullugu. Kuannertalerlugu, baconitalerlugu, iipilitalerlugu mamartorujussuussarpasippoq aamma. Aamma immaqa misilitassaq. Ja. Tassa tamakkua soorlu atuakkiornermi ilanngussinnaasarpassuaralugu ilaa. Taava taamaalilluta aamma nunatta pissarititaanik atorluaanissami aqqutissioqataasinnaagatta. Atuakkiornissaq taanna eqqartortareeratsigu assitassaat naammareeraluarput, allannissaa tullerutiinnaraluarpoq, qaqugu pissanerpoq. Piffissap takutikkumaarpaa qaqugusinnaanersoq. Immaqa niusanniarpallaarunnaarutta. Ila. Naa. Taava aajuku kuanni maat kuannertallit aamma misilaartariaqarpatit. Taakkua mamarineqartarput assut. Mamak. Aqitsuara. Aana kuannertaa. Misileraasuugama taavali paasisaqarusuttarlunga. Taava kuannilerlugu, aamma tupaarnalerlugu misilinnikuuara. Aamma mamartorujussuupput. Nalinginnaasuusarnermi soqartinnagit. Imaattoq. Taava nunatta annikikkaluassusia. Akulaaginnarlugit ima kuanninik taava tassa alla uagutsinnut nalimmassarpara taamaammat. KNR, Nanoq Media suleqatigalugu aallakaatitsisuuvoq.